toi, selon moi bandisan. Selon moi bandisan ga madaza ga doda wirazi da madan. Ro ma gain da gain sa gain garu doda wirazi da gatha. Mani ya. Tinya bian weda li ye tama bara dai phwe si da de gatha. Mani ya byo bi no. Brandika gatha lo le byo lo ya de. Naw da gatha ba. Panawa gatha. Ba gatha. ပနဝဂါထာ မနာယောဂောယတိပနဝောချတော ပါဠိလေးရွတ်ပါအောင် မနာယောဂောယတိပနဝောချတော ယတ္တာချင်းကာရိုင်ပတိပါရံပါရာရိုင်ပါရာရိုင်၌ မနာမာကိုင်းနာကိုင်းတို့သည်၎င်း ယောယာကိုင်းသည်၎င်း ဂောဂရုသည်၎င်းယတိဘဝတိယကေဖြင့် ဧဝံတတိသို့ဖြစ်လာသောသောဒုက္ခာရာကို ပနဝောပနဝဂါထာဟု၍ အာချာတော့စွာ၏ အဲ့တော့ဆိုဘနဝဂါရာယီလက္ခဏာကပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းမဂိုင်းနဂိုင်းယဂိုင်းဂရုရှိခြင်းထဲဆိုဘနဝဂါရာယီလက္ခဏာကပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းမဂိုင်းနဂိုင်းယဂိုင်းဂရုရှိခြင်းဟောမဟုတ်စကြည့်အောင်ဟောဟော မပါရတော့မပုံစေဟောဟောဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့မပုံစေနှစ်တော့လုံးပြီးတော့ပါတယ်နော်နူတိဘာနာဂိုင်ရတယ်တော့ယာတိန်တပြီးတော့ပါတယ်ဂရုတလုံးနော်အဲ့ဒါဂရုတလုံးခေခေရင်ရမရှိဘူးမရှိဘူးခါရင်ပြီးတော့ဗာရမြတ်စစ်ကြတယ်အော်နာမည်ပေးဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီဟာဂါရမီစမ်းမီပြပြစမ်းပါလို့မေးလို့ရှိရင်ဆိုပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းနံ မဂိုင်းနဂိုင်းယဂိုင်းဂရုရှိသောကြောင့်ပနဝဂါရမိပါသည်ပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းနိုင်အခရာစေလုံးစည်းဖွဲ့စီထားသောကြောင့်ပန္တိစံမိပါသည်အဲဒါကလည်းပြီးသွားပြန်ပြီအဲ့တော့ဗမ္မာတဂါယုတ္တ တပည့်တော်တို့အစိုးရထုတ်စာအုပ်ထဲမှာမဘာသာဂါယုတ္တလို့ဖြစ်တယ်မလို့ဖြစ်နေလဲမဘာသာဂါယုတ္တအဲ့တော့ဘာလို့ဖြစ်မလဲအဒီစနေတရပြန်လာတယ်ဗမ္မာသာဂါယုတ္တပါတယ်တော့ဆိုပါဦးရွတ်ပါဦးဗမ္မာသာဂါယုတ္တရောမဝတိတာရသွားရင်လည်းဒီကောင်းလေးကတော်တော်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်ယတ္တာချင်းဂါရိုင်ပတိပါရံပါရာရိုင်ပါရာရိုင်၌ဗမ္မာဘာဂိုင်းမဂိုင်းတို့သည် တဂယုတ်တာတဂိုင်းဂရုနေရှင်ကုန်သည်ဇေဘဝံတေကေပြေကုန်ဤဝံတတိတို့ဖြစ်ကုန်လာသောတာဒုဂါရာသည်ရောမဝတိရောမဝတိဂါရမိဆိုရောမဝတိဂါရာဤလက္ခဏာကပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းဘာဂိုင်းမဂိုင်းတဂိုင်းဂရုရှိခြင်းထသော ရောမဝတိဂါရိုင်းလက္ခဏာကပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းနဘာဂိုင်းမဂိုင်းတာဂိုင်းဂရုရှိခြင်းဤဘူလာမီနေတေတေဘာဂိုင်းမဘုံစီမဂိုင်းနော်ပြီးတော့ရတယ်နော်တီလီသွာတာဂိုင်းတေတေတေနဲ့ဂရုနော်ကေဂရမီစံမီပြရအောင်ဆိုဆိုပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းနိုင် ဘာဂိုင်းမဂိုင်းတာဂိုင်းဂရုရှိသောကြောင့်ရောမဝတိဂါရမိပါသည်ပါရာတိုင်းပါရာတိုင်း၌အခရာစေလုံးစည်းဖွဲ့စီထားသောကြောင့်ပန္တိစံမိပါသည်အဲပြီးတော့ရတ္တဂါရာဆက်စို့ညေယမတ္တမဘဒဂါယုတ္တာဆက်စို့ပါ ယတ္တာချင်းဂရာယိပတိပါရံပါရာတိုင်းပါရာတိုင်း၌မဘာသဂါယုတ္တမဂိုင်းဘာဂိုင်းတာဂိုင်းဂရုတို့နှင့်ရှင်ကုန်သည်ဇေဘဝံတိအကိန်းဖြစ်ကုန်ဧဝံတတိတို့ဖြစ်ကုန်လာသောတာဒုဂါရာကိုမတ္တမတ္တဂါရာဟု၍ညေယာတိထာဤဆိုမတ္တဂါရာယိလက္ခဏာကပါရာတိုင်းပါရာတိုင်းမဂိုင်းတမဂိုင်းဘာဂိုင်းတာဂိုင်းဂရုတို့နှင့် ဂရု ဂရုရှိခြင်း
Tazu madagara ilagana ga parai barai magai bhagai dagai garu shi jin sit ji aw ma bong ze aw ga ekhara le ji yu no nit ni be shao su mu ne no ma bong ze ra magai bu la mi bhagai ti li dwa da gai garu shi de ke gara mi san mi ga dai so ja un so so ba aw Parai parai nai magai dagai bhagai dagai garu shi do cha madda gara mi vadi parai parai nai agara se long si phwet si tha do cha pandi san mi vadi ara tilakha ma tong ja le ma no aka cha ma bian ji sia ma lo do u san na do alaga be do ji dan ne ya de se ma ko dhamma sriya thi ပြလိုက်တာပဲ။ဟောတော်တော်လည်းစမ်းဖုံးကြီးပဲစမ်းစရာပဲဟုတ်လား။ပြီးတော့ပါလေတော့။ဆိုပါအောင်ပါဠိလေး။စံပကမာလာစေ။မဘာသာမဟုတ်ဘူးနော်။ပါလေတော့။ဘာမတာကောထက်ဆိုစံပကမာလာစေဘာမတာကောယတခြင်းကားရိပတိပါရံပါရတိုင်းပါရတိုင်း၌ဗမတာဘာကိုင်းမာကိုင်းသာကိုင်းတို့သည်၎င်းဂောကရုသည်၎င်းစေဘဝတိကိဉ္စုကွန်ဤဝန္တတိတို့ပြလာသောတာရုကာရသည်သမကမာလာသမကမာလာကာတမိဆိုသမကမာလာဤကလက္ခဏာကလက္ခဏာကပါရတိုင်းပါရတိုင်း၌ဘာကိုင်းမာကိုင်းသာကိုင်းဂရုရှိခြင်းဇေယောစစ်ကြောဘူလာမီဘာကန်ဘာကန်လေးတော့သူ့အောင်ဘူလာမီဘာကန်မဘုံစေမကန်တီလီသွာတာကန်ခောဂရုကဲဆိုရအောင်ဆိုပါရတိုင်းပါရတိုင်းနိုင်ဘာကန်မကန်တကန်ဂရုရှိတော့ကြောင့်စံပကမာလာကထာမိပါသည်ပါရတိုင်းပါရတိုင်း၌အခရာစေလုံးစီဖွဲ့စီထားသောကြောင့်ပန္တိစံမိပါသည်တရားဤလက္ခဏာဒီတရားလေးကမကြမကြမေးတယ်ရောမဝတိကာရနဲ့စံပကမာလာကာရတို့သည်လက္ခဏာအပြင်တူပါတော်လီတဲ့လက္ခဏာတူလားမတူလားတော့မင်းကြည့်ဒါ58ကပါတယ်တော့ရောမဝတိ58ရောမဝတိကာထာနဲ့ဒီ50ကိုစံပကမာလာကာရတူလားမတူလားကြည့်ဒါရောတော့ဘာမတာကဘာမတာကမรู้လားတူရတာနဲ့ဘာလို့ထပ်ဆိုတာတော့လို့မေးလို့ရှိရင်နမေရူကိုသိစီလို့သောကြောင့်ဆိုနမန္တရညာပနထမေဝနမေတစ်မျိုးတစ်ပါးကိုဝါနမီထူးကိုသိစီခြင်းအကျိုးငါသာလျင်လက္ခဏာတူတော်လီစံပကမာလာကာရကိုထပ်ဆိုရသည်အဲ့တော့ဤစံပကမာလာကာရသည်မာဘာကိုင်းမာကိုင်းတာကိုင်းဂရုအဖြင့်ရောမဝတိကာရနှင့်လက္ခဏာတူပြီးသားဖြစ်ပါလျက်ဘဲကြောင့်ထပ်ဆိုရပါသည်ဟူသောကားဤတန်ဤစံပကမာလာကာရကိုရောမဝတိကာရာနှင့်လက္ခဏာတူပါတော်လိနာမန္တရညာပနထမေဝနာမေအထူးကိုသိစေလိုခြင်းအကျိုးငါသာလျင်ပုဏ္ဏတပံထ၍ဝုဒ္ဒံဇောအပ်၏ခဏခဏမိရေရတေချာလက်အေချာမှတ်ထားနာဆိုပါဦးနာရဇဂေဟိတာမနောရမယုပောင်းယနာရဇဂေဟိတာမနောရမယတ္တခြင်းကားရိပတိပါရံပါရတိုင်းပါရတိုင်း၌နာရဇာကေဤသနာကံရာရကံဇာကံဂရုတို့နေစေယုတ်တာကေရှင်ကုန်ဤဝန္တတိသို့ရှင်ကုန်လတ်တော်တာတို့ကာရာသည်မနောရမမနောရမကာရမီယောကြောင့်ဆိုမနောရမကာရာဤလက္ခဏာကလက္ခဏာကပါရတိုင်းပါရတိုင်းနာကံရာကံဇာကံဂရုရှိခြင်းနုသီဘာနာကံရာမိကြက်လားကြက်လားဟမ်ကြက်ကြက်အဲတော့အေးမပီနဲ့ပါတချမ်းရွယ်ပြီးတော့ဖတ်ပါကြက်ဟာတဲ့တော့အဲတော့ရာခိုင်းတော့ပြီးတော့ပါတဲ့တော့
Sanibu zaga. Now, Guruji de Mala. Okay, Garami Zami, Jambia, Bijaunzo. Parara, Parara, Nai, Naga, Raga, Zaga, Guruji doja. Manorama, Garami Vadi. Parara, Parara, Nai, Akarashi alone. Agara se lonsi pazira doja pasami eban kanarami ga samwa la bia sia li di mne u ya no pa 80 yo a ya sia yi di tu ro ji bi lo ku lo yauk ja da daw ma ne ne tein nge twa da ho la sia li di ma de ke เห็นน่ะอะไรด้วยแม้แน่แม้สุดะสาวบอกล่ะปုံสันမျိုးเนี่ยเสียเลดิเนาะอาจารย์เสียก่อนนะพี่รู้อยู่ยောက်จ้าตาเนี่ยปู่ไม่รู้ถึงล่ะสวยเอ๊ะปู่รู้ถึงเนี่ยโหย้อเสียတော့อีดิปิกะย้อเสียเลยပြောတော့ปีรากุสาอเปญบัวยောက်จ้าไม่บีเช็ดพွဲบ่อะไรบ่าเลยเนาะ จันยะมะบ่าวมะซูหลอดตาบวยอยู่กะเพียงปัญญาญุ่นโกคุสุโลญญาผะลั้นตวาซ้อนอะมะส่งเช็ดพွဲบาซ้อนอะมะเจซ้อนอะมะจวยเช็ดสะพွဲตะเกออ่อดั้นจาพี่รออ้ายกะราบาปีดากูซะอะเปญบัวอ้ายกะรีรอมัดตาเลยหรอล่ะหยอกจ้าไม่บีเช็ดพွဲบาเหรอล่ะหยอกปีดากูซะอะเปญบัวเนี่ยไอ้นี่โลไม่ไกลได้อ๋อเนี่ยลงเนี่ยมาอาเจนทีนี้ สาวมะเนตวามันရှိတော့နေလက်တော်ရလဲနားတိုင်းညတော်ရလဲဆိုတော့ဒီလိုတော့မှာရောင်းတော်တော်ကြောင်းတော်တော်ဖြစ်ဟုတ်လားဟမ်ဟိုပုံမှန်ဖိုးရှူနေကြလူဖိုးမရှူရတာပဲနဲ့ဖြစ်တော့အကြောင်းတော်တော်လို့အဲ့လိုအဲ့တော့ချားနေကြစာမချားရတာကတော့မျိုးဖြစ်နေနော်အရှင်ကတော့လက်တော်မျိုးဖြစ်နေလားဟမ်တမျိုးလေးနဲ့ပြီးအောင်ပြီးအောင်ပြီးတော့ဖြစ်နေဟုတ်လားအရှင်နေတော့ကဘယ်ရောက်တာဒါမစိုးရသေးဘူးမလားစိုးပါဦး ဩဘာဒကန်တန်စီဒေါမရာလာဆာအဲ့တော့မျိုးသမီးတွေနဲ့လေဒီသာသနာဝင်ထမ်းတာဝင်ထမ်းတာကောင်းတယ်ဗျာနော်ကောင်းတယ်တပည့်တော်တို့သဘောကျတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့လည်းဒါသူတို့ကလည်းသူတို့ဆက်ရသူတို့ဆက်ရဟိုပုံကိုတွေကိုပြန်ပြီးတော့ဟောပြောပြတာစုစုံးမလို့ရတာပဲလေအဲ့ဒါသာသနာပြန့်တာဒါမှမဟုတ်သာသနာစပြီးတော့ပြန့်တဲ့ခါမှာအဲ့တော့တလန်းနဲ့နှစ်ပါးမသွားမိစီနေ လူမထက်စင်းနေပေါ့မြတ်စွာဘုရားသာသနာဥက္ကလာမှာဒီသာသနာပြုစေလွတ်တဲ့ခါကျတော့เนาะဘာလဲတော့တလန်းနဲ့ဘာပြည့်လဲနှစ်ပါးမသွားမိစေနဲ့လူမထက်စင်းနေပေါ့လေအဲ့ဒါသာသနာပြုတယ်သူဆိုင်ရဆိုင်ရပေါ့အဲ့တော့သူကြည်ညိုတဲ့လူရှိလေကိုယ်ကိုလည်းကြည်ညိုသူပြိဿနဲ့သူကတော့ရှိပြီးသားပဲဟုတ်လားဘလို့နေနေအဲ့ဒါဘလို့နေနေသူကသူပြိဿနဲ့သူကတော့ရှိပြီးသားပဲအဲ့တော့ဘာမှပူစရာမလို့ အဲ့တော့အဲ့ဒီသူပရိသတ်ကိုသူပြန်ပြီးတော့စီယုံနိုင်မယ်ပြီးတော့ဟောပြောပြသနိုင်မယ်ဆိုရင်တပည့်တော်တို့လူရည်တဏ္ဍာမှာတတ္ထာမှာဆိုတော့သူတို့ကောင်တရားဂိမ်းလို့ရှင်များများဂိမ်းလေးလေးတလောကလုံးကငြိမ်းချမ်းလေးလေးပဲအခုနောက်ပိုင်းတော့တပည့်တော်တို့ဘုန်းကြီးဖြေမှာကြတော့နည်းနည်းတော့ပရိယတ္တိရှိသေးတယ်လို့ပြောမှာတော့ဒါပရိယတ္တိအာစာမွဲဆိုင်ရတယ်ပေါ့ဒါမဲ့တပည့်တော်တို့သိတာသိပါတယ်မကြည့်
dosi dogana. Era baman and a genial, Juzaja, Nashinui, Tazuo, Oba the Gandansi, Domara Laza, Tazua, Domara Laza, Yadajingara, Nivara, Mara, and Vara, and Dodaga in the Lagon, Mara, Maga, and Raga, and Do the Lagon, Laza, Lau, the Lagon, Zebu, and the game you're going, you and the deed of your gong, Lado. Dan to gara di obadaga gara mi yoja unzo obadaga gara ilaganaga bararai bararai na daga maga raga lausi jen da a da daga ma bonsi maga rami cha raga laza Lahu, okay, me a jambia, me be jonzo. Bada rain, nai, dagai, magai, ragai, lausi, doja,
ဥပါဒကဂါရမိပါတိပါရရိုင်းပါရရိုင်း၌အခရာစေလုံးစီဖွဲ့စီထားသောကြောင့်ပန္တိစံမိပါတိဆိုပါဦးမြဒေါဇာကရုဏာယမုပ္ပတိတံပန္တိဆိုပါဒေါဇာကရုဏာယမုပ္ပတိတံပန္တိ ยะตาจิงการายวิฏิบารังบารารายบารารณะโดฏะไกนติละกองซาซาไกนะไกนโตติละกองกรุณากรุณิเสยุทธาอเกยฤษิญอะเสยุทธาบาระรอเกยฤษิญอะหึเสยุทธาเกยฤษิญกงอะเอวันตะดีโตชิงกงละโตตารุการาติอุปริฏฐาอุปริฏฐาการามิ ปันติเสลงเวปันติสันติโยจองโซอุปริฏฐากาไรลักษณะกะปารารายปารารายนายดากายซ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 ากายนกายโลโซราโซบาเรโลโซราซากายนกายปี้รอบาเรรอทะโซ पारा รายบารารายนายดากายสากายนกายกรุษีจินกรุษีจินเนาะโซตะอาตาดากายสานิปุสากายสานิปุสากายดากรุจ้องญาติมีไปจ้องโซปารารายบารารายนายดากายสากายนกาย กรุษีโดจองอุปริฏฐากาลามิวาติปารารายปารารายนายอกราเสลงสีภัสสีดาโดจองปันติสัมมีวาติแกยุ่งโซกลองชิการาเสลงเวปันติสัมมาปะการาบะนอการาชิเลชิการาโซเมดีมาดีมาเนาะดีมามะบาตะลาโซยะบาลีอโซยะวิราระซาวเทมาบาละบาลีไดเมมะบาตะบลุเปมยอมมะเล ဗမ္မာတလို့ယူဘယ်လိုယူမလဲဗမ္မာတအဲ့ဒါပါဠိလေးမှာနေဆိုအောင်မာတာဇာကသௌဒဝိရာဇိတံမတံမနာယောဂောယတိပနောချာတော့ဗမ္မာတကယုဒ္ဓရုံမဝတိတာညေယမတ္တမဘဒကယုဒ္ဓစံပကမလာစေမဘမတကောထပ်ဆိုစံပကမလာစေဗမ္မာတကော နာရဇဂိဟိတမနောရမဩဘာတကံတံစေတောမရလာသာဒောဇာကရုဏာယမုပ္ပတိတံပန္တိဝရိဒံပန္တိငါကားတော့ရှေ့ကားတာသူကလေစာမွေးရတခါလေမေးတတ်တယ်မေးတာကိုကသိလက်သူကဘယ်နှလုံးဖွဲ့တယ်ကွာစဉ်းစားမှာတော့ကွာစဉ်းစားဆိုရပါစို့ပြီးခဲ့တဲ့ဂါယတိဂါယတိဆိုတဲ့6လုံးဘွဲ့မှာလား ไกยัตติสัน6ลงบ่มาဆိုလို့ရှင်သူ6ลงบ่ဆိုလို့ရှင်တကားတာပဲရှိတယ်အဲ့တော့ရှင်းလုံးဘွဲ့နှုတ်ထုပါစံတယ်ဘယ်တကားတာတော့ငါးကားတာရှိတယ်ကိုလုံးဘွဲ့ပြားတိစံလည်းတကားတာရှိတယ်အခုပြီးခဲ့တဲ့10လုံးဘွဲ့ပန်တိစံတယ်ဘယ်တကားတာရှိကားတာရှိတယ်နော်အဲ့ဒါရှိကားတာရှိတယ်ကွယ်စင်းစားလိုက်ရင်ဝင်သူမေးတယ်ဆိုကြပါစို့ရှင်များတို့နားထောင်ကြည့်လက်ပရမဘုဒ္ဓပု္ပ္ပစာသူကစင့်မယ် အဲ့တော့မဂိုင်းတဂိုင်းဇဂိုင်းဂရုတို့ဖြင့်ဖွဲ့စည်ထားသောဂါထာကိုအနဲ့ရေးခဲ့ပါလို့ဒီလိုမေးပါမယ်။သူပြောတဲ့ဘောင်နားထောင်ကြည့်လိုက်လေ။မဂိုင်းတဂိုင်းဇဂိုင်းဂရုတို့ဖြင့်ဆိုစဉ်းစားကြည့်။သူတဂိုင်းကိုအဲ့ခါဘယ်လုံးရှိရ။သုံးလုံးဘယ်နှလုံးတော့။အော်ကြောင့်တော့တော့နဲ့ ဟိုကပြီးခဲ့တဲ့မတ္တရာဝတိစံကတခိုင်းကိုအဲ့ခါဘယ်နှလုံးတော့ဘယ်ဟုတ်လိမ့်မှာတော့လေးလုံးလည်းမဟုတ်သုံးလုံးလည်းမဟုတ်ဘာလုံးမှာမဟုတ်လေးမတ္တရာတခိုင်းကလေးမတ္တရာနဲ့သွားတာမဟုတ်လားတခါတည်းနှလုံးနဲ့ကိုလေးမတ္တရာပြည့်မနေဘူးလားဆိုရင်နှစ်နှလုံးဆိုလေးပြည့်မနေဘူးလားဆိုရင်ပြည့်နေတယ်သဘောပေါက်လားအဲ့ကြတော့ရှင်များတို့ကဘယ်လိုဖြေရမလဲဆိုတော့နှလုံးသုံးလုံးလေးလုံးလို့
ဒီလိုပြောလို့ရတယ်သွားပါတယ်နော်အလွန်ဆုံးအက္ခရာ၄လုံးပဲ၄လုံးနဲ့ပို့လို့မရ
ada dini ayam madra. Di wanau di mio macam tu, dolong dekai ni, ngaji nua benda kainu. Ada dolong dekai tu, aku nak tu meraga. Ada ma kai, da kai, za kai, kerure. Kau ma kai yang dolong, da kai yang dolong, za kai yang dolong tu. Kalau dolong ni, ko kerure dolong ni bawa ni baru. Ha, dapat di sana ya meraga tu lah. Jangan kalau kau cecah, tau apa lah? Kau nak aku tu meraga. Kolong buat macam ni. Ero ragai, nagai, tagai, rupanya puasi dah tu kacau. Anak iya ba? Si meru apa tu? Tu mera le kain, benda kain mera le so. Ragai ye, le nagai ye, le tagai ye, le benda kain tu. Tunggu yang mana? Ero dekain apa? Eka nama lono. Tolong suri yang ada biadi, kolong buat pandi sana mera le luar tu boleh yang apa? Boleh no? Kaya sojak apa tu? Si lom buat aja le. Ero bagai, tagai, lahu Guru rupanya puasi dah doa kara. Ero bahagai, tagai, lehu guru rupanya puasi dah doa kara. Ane iya balu macam ni, orang sana le. Bahagai, tagai, dolong, tagai, tagai, dolong, sura cahlo, lehu ada lo, guru ada lo, sura silong, ah, silong, wah, no tu bahasa ngagara le, sana le, yo, me. Tergari, ay gai ni udah popiara le, no, ay gai ni udah popiara lu jenguk, penak gai mira lo. Soeba tu dong gai ni lehu ada lo, sura je, penak lo buat aje. Selong webo, barisan sana ro. Tunggai ni lehu dalau masuk ma. Tunggai sugeri, tunggu ni kau mana? Lehu dalau na bawa na beri rono. Selong bo, hodo mana? Siapa tu? Tunggai ni guru nalo, suruh sih. Penelong beri aro. Esat dalong beri aku asin sayu me, hodo mana? So yang nagai ni mira suruh sih, nagai ni mira suruh sih, beri asin sama. Bet negai ni mira di sekarang aja dah, hodam mana? Negai tu mana? Cakalung mana? Cakalung mana gaya di sana sekarang? Kono long buat mezu loh je lepak. Oh negai ni di maju lo dua, zaga ini tagai guru loh di lubang mana? Zada gaya loh, hodam na? Ero zaga ini tagai guru loh, ero negai ni guru dalung loh mira gaya loh, unik asam. Eh, madi ini cakap orang ni zaga ini tagai guru ama ama apa sih mana? Teh nali deh sih dah, dua ho nampak dua senar, hodam. Era senar dah ubi orang, tu apa la? Era zaga ini, daga ini, keru dalong tu, kono long buat senar apa ini? Eh, era biru kaya la, ina wajib dah kala tu aja unsur, ha? Hoki boh? Pandi senar biru, pandi senar biru bahala. Eh, ina wajib dah kala, hoda na? Ina wajib dah kala. Kaya ina wajib dah kala, papa balik juga unsur. Eh, dari kada wajib raza gago. Aku ada day two bahasan, no? Bahasan le? Ada day two bahasan. Sedalam buat day two bahasan, day two bahasan. Baiklah, no? Sedalam buat day two bahasan. Ini bimalah zuro. Di belakang orang orang bawa orang ni dia. Di sana membiu, bila laut barat. Ini ada kita wajib dah zaga kor. Ya dah jengarai ini barang barang ini barang ini. Da da gain na gain do di lagang. Zaga zaga ini guru do di lagang. Ko guru di lagang. Sebab wadi agai biagoh ini wadi ini do bila do. Taruh garadi ini ada kita asan ini ada rabasi do wajib dah garami dani. Ini ada kita wajib dah garami. Di nama betul ni ada no. Ainda wazira gada bagararong he. Tua da gain ga, na gain, za gain ya, da gain, garu wa, nalo. Garu nalo no, ero gain bana gain na biore. Tung gain garu nalo me, tung gain suro tung tung li, ko garu nalo na bong nero, sadalong buwe di day two bahasan me. Panalong buwe no, ero sadalong buwe day two bahasan, ero matha. So ya unzo, so ainda wazira gada illa gana ga, Pararai, pararai, nai, dagai, nagai, zagai, garu nalo, shijin, garu nalo, shijin, thazu wawum ya, eina wazira gara ilaga naga, pararai, pararai, nai, dagai, nagai, zagai, garu shijin, ero, bali aro, du, abhya bali aro, da, zaga ko, da, zaga ko, ero, da, zaga ko, seji ya, da, a, ta, dagai, Da, a, da, da gai, za, ni, bu, za gai, ga, guru, ko, guru. Kaya jauh mian namai bijau unzu.
Pararain pararain nai dagai nagai zagai garu nalong si doja. Aina wazi dagara mi vadi. Pararain pararain nai agara sadalong si puasi da doja. Tetu vasan mi vadi. Vasan? Tetu vasan. Benalong bue? Sadalong bue? Biwao ya. Now, ubenda wazi dagara. Pariyo bao? Ubadiga dawa zada zaga go yada jingara ibadi baran bararan bararan zada zaga in daga in do di lagaon ga zaga zaga in garu do di lagaon go garu di lagaon zebo adi agaye bhyan yuwan dadi do bhyala do da do gara di ubadiga zana ubadaraji do dawa dho ein da wazira gara vendi dani Ubadi gandawa ubenda wazira gara bendi. Belum ada mana? Ubenda wazira. Ero enda ye asyiga ubada lai dekama. Ubenda wazira. No? Ero ego balu lade. Ebiu lai de ubenda wazira gata. Ero ubenda wazira gara ya kata. So ubenda wazira gara ilaganaga. Laganaga zaga indaga zaga karuna long shi jin zaga indaga zaga karuna long shi jin ero ubadiga yubao za ne bu zaga da a ta daga za ne bu zaga ka garu go garu so name be yaung so Pararain pararain nai zagai dagai zagai karuna longsi doja ubenda wazira gata mi vadi pararain pararain nai agara sadalongsi puasi ta doja teitu basam mi vadi ta yovi palo vido yovi pali yobaumya ananaro dirida lagana se Pada wimeda uba zadi yoda Iwangi lenyadu bi medidadu Warandi zadi dwida miwa namam Yada jengara ibare du li bararo na Ananaro dirida lakana Achame na isu abido Eina wazira gada ubena wazira gada ro I lakana shigondo Para bara rodi wimeda yo no gondi zebo andi agaye biegoan da do gara rodi ubazadi yo ubazadi gara ro mi ewan yedu inye du biechali biegondo wa ina wazira gara ubena wazira gara I lakana mada chali biegondo gara ro mada chali biegondo sandi du ariya zaido zado go medi dandu Yono agongla do Ida miwa nama I uba zadi hudo amigo da wadan digi la so gongda da Da bagara lelume uba zadi gata Uba zadi gata sura gare Eina wazira gata ne Ubena wazira gata reye Lakana Dwego Pabile Yono biro Pwenwe di gongda re gata miyo biora Aina wazira gara ya lakana yo Ubena wazira gara ya lakana yo Yo no biro Puanwa di gondhare Gata gu ba gata lo kole Uba zadi gata Dhanden la zura mho ba gure Dajaraja do ariya asashi de za Dajaraja do gata bara rui go lebe Yo no puanwa biro di gondhame soyan lebe Zuru gu le ba gata lo be biyo male Uba zadi gata lo be Pramavuzo uba zari gara ne badde biro Pramavuzo du buru biolere so Eina wazira gara ya lakana ne ubena wazira gara ya lakana gu Yo no biro puene digon la yin era uba zari gata be Da den la zura moho ba buure Eri eina wazira gara ubena wazira gara rima Dabare chato gata dwe gu lebe Yo no puene digon la yin su yin lebe Ba gata lube biomele su yin Uba zari gata ba be Dinia maro Inda wazira ne ubena wazira gara lakana. Ubena wazira gara ya lakana ga za da zaga ga. Inda wazira gara ya lakana ga da da zaga ga. Bhaave gwele lume. Thayli be gwele. Dwila. Tiyo li? Da zaga ga. Da zaga ga.
ကိုကောင်းကစားအောက်ကတနော်တာဟုပြီးတော့ကြလို့ချင်းဆောင်ဘုတ်ကလာတယ်ဆောင်ဘုတ်ကပါတယ်တော့ဒဇင်ကံကိုပန်စံအိန္ဒဝဇိတာတော့ကိုပဲဇေနေလေကိချင်ဥပါစုံနှပြဥပဇာမိမန်းလို့ဂိုင်းစီတာဇာရငဲဝန္တထမိပွဲရစံ တော်ဒဇင်ကံကိုပန်စံအိန္ဒဝဇိတာတော်ကိုပဲဇင်းနဲ့လဲကဲချင်ဥပါဒီမှာတော်ဒဇင်ကံကိုပန်စံအိန္ဒဝဇိတာတော်ကိုပဲဇင်းနဲ့လဲကဲချင်ဥပါတဲ့တာနေရာမှာဘာနဲ့လဲလဲတော့ဇာလီလဲလိုက်လို့ချင်းဘာဖြစ်သွားမလဲကဲချင်ဥပါတဲ့ဥပ္ပေနဝဇိတာဖြစ်သွားမှာပြောတာနော် အဲ့တော့ဒေါ်ဒဇင်ကံကိုပန်စံအိန္ဒဝဇိတာတတဇဂဂဆိုလို့ချင်းဘာကားတာလဲအိန္ဒဝဇိတာကတာအဲ့ဒီတနေရာမှာဇကိုလဲလိုက်မယ်ဆိုလို့ချင်းဇတာဇဂဂဆိုရင်ဘာကားတာဖြစ်သွားမလဲဥပ္ပန္ဒဝဇိတာကတာဘာကားတာဖြစ်ပါမလဲတာဟုတ်ပဲတော့ကိုပဲဇင်းနဲ့လဲကဲချင်ဥပါတော့နေရာမှာဘာနဲ့လဲမလဲဇေဇာနဲ့လဲသွားပါပြီနော်အဲ့တော့ဒေါ်ဒဇင်ကံကိုပန်စံအိန္ဒဝဇိတာတော့ကိုပဲဇင်းနဲ့
ဒီနေရာမှာဥပ္ပန္နဝဇိတာဂါထာရဲ့လက္ခဏာသူကဘယ်နဲ့ဘယ်လိုသွားလဲဆိုရင်ဥပ္ပန္နဝဇိတာအိနာဝဇိတာအိနာဝဇိတာဥပ္ပန္နဝဇိတာဆိုတော့နဂါရာရဲ့လက္ခဏာရောတာတော့မဟုတ်လားအဲ့တော့တဝက်တူတယ်ဘာလဲတော့တဝက်မတူဘူးဟုတ်တယ်မဟုတ်လားပထမဘာရနဲ့ဘာနဲ့သွားတူဆရုပ်ရဘာရနဲ့တူရနော်တူရိယဘာရနဲ့တတိယဘာရတူရနော်အဲ့တော့တဝက်တူတယ်အကုန်လုံးတူလားဆိုရင်မတူ အကွာဘာမျိုးဘာဂါရာဘာဟုတ်တီတော့သမဟုတ်တီနေတေတာမဟုတ်လားဒီတတိယကံဘာဟုတ်တီနေတေတာတော့ဒုတိယကံမရှိတယ်နော်ဒုတိယကံရှိတယ်နော်ဘာဒုတိယကံလားတတိယကံလားအေးတတိယကံဟဲ့ဘယ်ခန်းရောက်နေမှာမသိဟုတ်လားဒီတတိယကံသမဟုတ်တီနေတေတာကသူကလေးပါရာလုံးကိုသမလို့လေးပါရာလုံးတူတဲ့ဂါရာတွေကိုများသွားပြန်ပြတာအဲ့တော့လေးပါရာလုံးတူတဲ့ဂါရာတွေကိုပြ နေတဲ့အခန်းအပိုင်းဖြစ်နေပါလေဘာလို့ဒီပါရမတူတဲ့ခါတာဝင်ပြရတာလဲနောက်မှာအကြောင်းပြလာလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့တပည့်တို့ဒီနေရာမှာလက္ခဏာတို့အောက်မှာစန္ဒိတိယမှာဘယ်လိုရေးရလဲဆိုတော့အချားမဲဆိုပြီးတော့အိနာဝဇိတာဂါရာဥပ္ပန္နဝဇိတာဂါရာတို့ရဲ့လက္ခဏာရှိကုန်သောပါရာတို့ဖြင့်ယောနောဖွဲ့စီထားခြင်းအိနာဝဇိတာဂါရာဥပ္ပန္နဝဇိတာဂါရာမှာတပါးကုန်သောအရိယာစိုက်သောဂါရာမျိုးတို့ယောနောဖွဲ
အဲ့တော့ဒီဒါလက္ခဏာစီဘာသာဝင်မဲ့တဲ့ဥပဇာရိယောတာဧဝံဂေလိညာသူမိမိတဲ့ဥရိုင်းဇာရိတိတာမေဝနာမှာဂါရာကိုဂါထာစစံစစ်၍ဂါထာအမိစံမိပြပြပါလို့မေးလို့ရှိရင်စစ်မနော်စင်စင်ဆိုဒါတွေချရရမှာပဲငါ့ရှင်တို့ဒါလေးတွေရေးအဲ့တော့ဒါလေးတင်းနေအပေါ်စားတင်းအဲ့တော့နေတဲ့တာတင်းတင်းနေတဲ့ဇာတင်းဂါတင်ဂါတင် အဲ့တော့ကရုဏလုံးအဲ့ဒါတင်းပြီးတဲ့ခါကျတော့အကုန်လုံးတင်းပြီးပြီဆိုရင်စိုးရမယ်နော်စိုးရမယ်နော်ဟုတ်လားစိုးစိုးကြီးဒါတူတာကိုပေါင်းစိုးမယ်နော်ဒီမောင်းတဲ့အကုန်လုံးတရောင်းစီရှောက်ရေးနေလို့ကျန်အများကြီးရေးနေရတယ်ပဲစိုးပထမပါရစရုဒ္ဓပါရတို့၌စိုးဇာဂန်တာဂန်ဇာဂန်ကရုဏလုံးရှိခြင်းမတော့ကြောင့်မတော့ကြောင့်နဲ့လေးနေအောင်လေးရှိခြင်း နောက်ကြမှာဟိုဆိုမပြီးအကုန်လုံးချင်းချင်းနေပြီးတော့မှဤလက္ခဏာများနေပြီဆိုတော့ကြောင့်ဒီလိုသွားမယ်နော်ဟုတ်လားအခုကတချင်းရပြီနော်နောက်တော့တချင်းသွားကြအောင်ဆိုဒုတိယပါရဒတိယပါရရုဏ
Dagai, dagai, zagai, garuna longshi jin. Ido, hala, so on. Ido. Eina wazira gata ilakana. Ubena wazira gata ilakana rogo. Yono yue. Sigona doja, Dodo Dodo, your nota doja, Umazadi gada mi vadi, a chinaches ho, Barero, chinaches ho, we don't nigo ome, nigo bado ome, Ido, Eina wazida gada ilagana, Ubena wazida gada ilagana rogo, your nota doja, Umazadi gada mi vadi, so that will I. สุจาองค์สุเปญอเปญชินชินสุองค์สุปฐมบาราสะดุฑาบารารุณายสากายดากายสากายกรุณะลงสิจินทุติยาบาราตติยาบารารุณายดากายดากายสากายกรุณะลงสิจินอีโตเอนาวะสิดากาไดลักขณะ Ubena wazida gada ilaganaro go, Yono tado jang, Uba zadi gada mi vadi, Uba zadi gada, Mimulade, Mire, Tiniyama dua, Ti dadiya baranes, Ruta baradi, Homa, Debiru ho, Tinya baribada, Nedi da tonga, Patama vainoga, Lacha lakana dan yodane, Ti sanjaha, Lecha lokoyare, bones and ne, lakana lokoyare, though de, net, than you dance in it. Ero, bones and even though even bones and lubioga be melu, diniama, though the holder, bones and moho. Ya Ivan Gilina do be made it and do what an is added to the miwanama. Eina was it agaraya lagana, when I was it agaraya lagana nagurego, you know it of one of the online leu bazari garabi the low. Daja daja do gata amu asa dwi ye lakana dwi go lebe yono pwenwe di gonglai lo shi yen uba zadi gara pjepare kamya ye lo dadiya bara ne sroda bara ga lanyon je mabi ula lo me pire lanyon je bire adi bhen dro di tok bhe evangilin ya dwi medhi da dwi warani zari dira miwa nama zura di na bara di Lanyon je bira do jamlo do be hobi lanyon je bira do do be du ye pong zang wo jila de kajaro be gong di go be kata lo tare lo milo jen e na wazi da gara ye ne ube na wazi da gara ye lakana ru kata lo da da dwi de no jane gata mure jane ri ya zai de gata mure go ye lakana ne kata lo da da hola so yen mo hobu ho ho la ho la ah baba nam shi bane beru nam shi nam the bo bo la Ero dua di negara ye solo inga de. Dacha do ariya zaji de amuse ma bare kara ariya lakanari wo yono pune di gonye lebe. Uba zari wa we kamya lo dua biora ramola. Ero ho babi kamya lanyo jagaro ho babi dogaro lanyo jabire ramo dogaro mi dabi lakanaro mi dabi. Ponzanga be ma lezro. O ponzano du dasayama jiro bo. Diniama du ponzama biana. Lakana mabiana, and Lakana by Ivel of Jenner, eh? Ain't I was in an open I was either Yono Lakana bones and Ivel of Jenner, Rinner, at Oboale, Aboad of Man, Augale, Alu of Jenner, at a Jamlo, Leja Lakana than Yodon, those Agadi, ye we have Jedi, at Igara and Nona Baradi, Nona Baradi, Lakana, Toda Jedi, Leja Bones, eh? Mapiana and Doja, however, Jedi Bam Hule, Lakana. တော့ဝယ်ဖြစ်တယ်လက်ချဘုံစံမပြနိုင်ဘုံစံမပြနိုင်ဘူးအဲ့ဒါလည်းပြီးခဲ့တယ်စာမျက်နှာဆက်သုံးမှာဘာခဲ့ပြီးသားအဲ့တော့အနန္တရောကတော့အနက်ပြရတယ်ဆိုရင်ရပါပြီအနန္တရယအချားမဲဆိုခဲ့ပြီးတော့အိနာဝဇိတာနဲ့ဥပိနာဝဇိတာနဂါရကိုယူအနန္တရောဤဒါလက္ခဏာရလည်းပဲအချားမဲနဲ့ဆိုခဲ့ပြီးတော့အိနာဝဇိတာနဂါရနဂါရရဲ့လက္ခဏာကိုပဲယူရပါပြီအိညာဘာရန်ရကုဏအရှင်များတို့နေတိရတယ်မှာတော့မပါ
ဥပ္ပနာဝဇိရကာရာတို့မှာခြားလေးပြေကုန်တော့လို့ပြီးနော်အဲ့တော့အင်ညာယအင်ညာပါရန်ယအင်နာဝဇိရကာရာဥပ္ပနာဝဇိရကာရာဥယအင်ညာယရတော့၃နည်းယူထားတယ်အဲ့ဒါ၄နဲ့မှတ်ပေါ့နော်အင်ညာယကိုကောက်ပြန်သမားဝန္ဒနာဇာယိသောကာထာမျိုးစေရပရာဇာယိသောကာထာမျိုးအရိယဇာယိသောကာထာမျိုးဘယ်လိုမျိုးယူတော့တော့
Tomyo arali matha Uba zadi gata miya Adhadama widama Dwen ajowen Kaunziliya Tabai wa uba zadi yo Along zondalim Jekondo uba zadi gata rodi Adhadama widama Odan do buddha nyeya So tabai wa uba zadi yo Uba zadi gata manamya rodi Ada dhamma widhamma odan do buddha Perlu biar lah yuk pada lah Biasa ada dhamma widhamma odan do buddha Ada dhamma gata miyo Widhamma gata miyo dodwen Abawen pyagondi Ero Uma zadi gara alon ada dhamma Tua uba zadi sura itu boleh le, yorada le. Kuna wimedi dalo sugera mala. Ero yorada be. Ho gara yalla kana ne, di gara yalla kana yorada le sugera. Jero gara ada kana ne kah madu nai no. Yorada bi sugera du la dan hola sen. Mau do hendan dan le mau, thamen dan le mau. Ero di gara ada gara yalla kana dan le mau. Ela yalla kana ri yotwe biro. Ero uba zadi malu sih. Ada dhamma dawat du le gara yang le piam. Widhamma lowa libara long to yaw the muse yip shen nere Widhamma gara muin lewe pshio pshia Duo ma du, di manji le Di gong ba lao ya, di yaw da chan yiwa du le duya mwala Da chan du yin Adhadhamma, dwa jira dhamma o diya adhadhamma yin widhamma o diya Do ma yin piya mwala Ero dhamma so lo shen libara long du le Adhadhamma so lo shen adhadhawa no Adhadhara dhawa gora adhadhamma so yin Dawa du deh, widama so yang lima ralong madu. Tahu baran no? Agua yora bisu greya. Siapa yang uba zadiya dawa ka? Wimedi dar, kahari kahari ya, lakanari ko yonotare gatamiu ko uba zadi kahalu koran no? Uba zadi kahalu raba jora le? Kahari kahari ya, lakanari ko yonotare kahara uba zadi. Kaya yora marong aja nuda baran nuda baran dua ram lah so yang. Madu dah amlo uba zadi mana? Be amusal gatamiu lebe diam le? Di tawa dulu le, ada dhamma yang dulu le, siapa siapa ni? Widhamma lima ralong madu le, widhamma gara miu yang le, siapa siapa? Aini namiu le, ada miu miu siapa le? Lima ralong madu ni mana semua? Dhamma gara miu orang moho, ada lima dah. Dah jangan lu siapa lu di dah buaya kan? Umar zadi mana? Bahmiu zane bahmiu zane siapa le semua? Ada dhamma ni, widhamma tawa dulu le, gara ye, lima ralong lama madu le gara, elu siapa siapa le? Eri roh, uba zadi kata, dua lama bawa ni, lima ralong dua lama bawa ni, lima ralong adu biar eh, di dalam odi, mio kata ma, palu labi ro suad lesu roh, uba zadi kata di, ada dalam, wida maru na jomu badoli, dalam kara ro ne sedi, apa sih bini, tenja do jom biar jale beru jero. So Uma Zadi Gharadi Adha Dhamma Myo Widhamma Myo Gharabshya Badoli Dhamma Ghararo Ne Sadhi Yabshya Tinshan Dojaan Dhamma Odi Ne Redana Pyasuya Badi Amangera Duwa Uma Zadi Gharada Adha Dhamma Gharada Myo Lepshya Dojaan Lo Ho Lame Sarura Bhai Adha Dhamma Odi Ne Redana Jama piaba roh lah. Uba zari gara roh dhra. Tachoda li dho uba zari gara roh. Lima ralong madura roh jama lo. Lame piyansama gan widama odi nidhe da. Akhan yao ma piaba roh lah. Pabye lo lima ralong dure dhamma gara miyo ma. Lima ralong madu nain de. Dawada du nain de. Uba zari gara miyo bhalo piyada le lo me. Ajaona balu vero. Dhamma gara roh ne saddi ee apshibhyan tinsha dho chao. Ero dhamma gara roh ne saddi roh. Tensha re, dhamma gara ne sabiro ma tensha lo Dhebe ayelu rama rama, duye jian yin ha Dhebe ro ro Poyi, dhebe ro ro Di Sanshan na siya ro ya sa uthe ma Dhe ro jom ya Bali li ro bahra wale Ayelu rama ta, sa muwe mida de Ma ta Paragulga ne uba zadi gata atu re Paragulga gata mada dhamma gaza re Nga gara ro ye, bararu ne da yoshen na indwa jau ya jin Uba zari gara ga ina wazira umena wazira sato gara Zwaru yi bararu ne yoshen na indwa jau ya jin Iro tuba di dalia le mida de so Paragulga gata di
มาดาตมกะสะโตงากะระโรอิปารารุเนตายอชะไนโตจองอะยาเจมาติอุบาสาติกะระกะไอนะวะสีราอุเมนะวะสีราสะโตกะระมะสวะโรอิปารารุเนยอชะไนโตจองอะยาเจมาติอีโตทุบาติอีโตทุบาติโซรอไอนะวะสีราหุล่ะ အဲ့တော့ဒေါ်ဒဇင်ကန်ကိုပါအစအကေတိတလီဆိုကြအောင်ဆိုဒေါ်ဒဇင်ကန်ကိုပါစံအိဒဝဇိတာတောကိုပဲဇင်နဲ့လဲကဲချင်းဥပါဆုံးတပြဥပဇာမိမန်းလို့ဂိုင်းဇေတာဇရံငယ်ဝန္တထာမိဆိုနေကြမို့ဒေါ်ဒဇင် ဒေါ်ဒဇင်ကန်ကိုပန်းစံအိနာဝဇိတာတောကိုပဲဇင်နဲ့လဲကဲချင်းဥပါဆုံးတပြဥပါဇာမိမန်းလို့ဂိုင်းဇေတာဇရငယ်ဝန္တထာမိဝဲရဇံဒီလိုတော့ဓမ္မစရိယာတော်တော့တရားကြီးကြက်ထားလိုက်တာပဲဟုတ်လားစံပါလေးတွေရရင်တော့ရပါလေတောဟာတာကန်တာလဲတာကန်ဇင်ကဇာကန်ဂန်ကဂရုဂောကလဲဂရုတရားပန်းတော့ပကန်တို့သွားမျိုးနဲ့ပကန်ရှိလား ဟမ်တော့အချိန်လုံးသွားပြီးတော့ဟိုဟောဖြစ်နေမှာနော်ပကန်ရှိလားမရှိဘူးနော်အဲ့ဒီနေ့မရှိတာလည်းရှောက်ထည့်ဆိုနေတာနော်ပြီးတော့တောကိုပဲဇင်းနဲ့လဲဆိုတော့အဲ့တော့အိနာဝဇိတာကာရရဲ့လက္ခဏာသည်တဲ့တာကိုင်းတာကိုင်းဇာကိုင်းဂရုနှလုံးဖြစ်ပါသည်တောကိုပဲဇင်းနဲ့လဲတောနေရာမှာဇာနဲ့ပယ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥပိနာဝဇိတာကာရရဲ့လက္ခဏာဘာလဲတော့ဇာကိုင်းတာကိုင်းဇာကိုင်းဂရုနှလု
तुमुखी ना अरे नज़ा लगा करी डा तुमुखी डे अरे याद आ जाएगा रे इमली बारा रे ने नज़ा जाला का ना गाएं गरु लोरो दीजे बुआनी गए बिगों युवान दरी दो बिगों ला दो दारुगा रागो तुमुखी का राहुए करी डा जुआई सोम या तुमुखी का राई लगा ना गा आई लगा ना गा बारा रे ना नागाएं जागाएं लहु गरु जीजें सो नु दी बा नागाएं नु जाने बु जागाएं जाने बु जागाएं मु लहु की गरु या भी ना कह जाऊं या ना मैं भी जाऊं जो बारा रे ना नागाएं जागाएं लहु गरु शिदो जा तुमुगी गारा मिवादी पारा रे ना अघरा सदलों सी फ़ैसी ढांदो जा तेरुबासा मिवादी कुना ले बे उबादरी गारा रहने अलु बे साना में बिनो सदलों ना उड़ बागारा रे डोड़गा मेसडी से बाबा बागा बागारा रहे डोड़गा बालियो बाउंस भिया डोड़गा मेसडी डोरगा मेजरी बाले रो सेवा गा वागा यदा जंगारे इमरी बारा रे इन्ना बा बागाइन रो दी लगाऊं गा गरु नलों रो दी लगाऊं सेवानी गेम भी गोई वंदनी इधो भी गोंला दो डंडुगा रागो डोरगा गारा उये ऐसे दी अलोजिया ऐरो भागाइन तो गए बाद वो गाठा से बेकारा रो डोरगा गाठा ना ऐरो डोरगा गाठा उइगा वडी दमाने दूधी डूबों दुनिया रो नौ जमा चिज़ा रो के सो जमाओ सो डोरगा गाठा इल्ला गन्ना का पारा राई ना भागाइन गरु नलों शीजे सो भागाइन तो गए गरु नलों शीजे सो जी वाओ पूलामी भागाएं भागरु गागरु नमे भी जाऊं जो पारा राएं नाएं भागाएं दोगाएं गरु नलों शी दो जा टोड़गा गारा मीवादी बारा राएं ना अगर आसर लों जी भजी डां दो जाऊं टेटु बाजा मीवादी कहना चाहिए नोट जाऊं तो यार